Chini gawa igaba unchorera korwa se chiro ya kebirigo yo kutoka sebunge ya West Mogrango imeye county yo ya Nyamira na barabo babeire bakorera ogokonga kuboima yento batere na okomenta kwa magori ebinto kwa irere mono bunchorere bwabo kwira na magega amanke nigo twariganire na Vincent Onyancha. Nensemo ya kebirigo kutoka sebunge ya West Mogrango imeje county ya Nyamira maiga yogo sangana kati ya baiburi kurasense meje niko bagandre tokote abuna amangana uchumi nigagendre te kobatakuna maberata yo kolengana baiburi yaba maiga skuru kwegura niko bate biruna uchumi nigagendre te kobairane magega anane asoko nyara kobaira abana babo chiskuru nje no moiburi nakira bakorera abana shopping ya chiro ya kebirigo kono ga kitwaro rira magori ari igoro mono Kakito sabe serikali yaito ya Kenya twachora. Kakirigere ni mona mangana ye chisemye iro kantu abatubwata abana bake batuminyokiri bobe. Na je chiro gukora abana shopping. Baigure skuru lakini kolengana una magori ari iguru sana. Inkoboria serikali yaite kongoswa na William Ruto. Aligere ligi skuru sana. Gatia baiburi boigoni ko batebere buna okobora no gukino uchumi niko kweirire barobwo bugima gokonga asebona batebere kuberenia abana bauche skuru niko yabero muchando monene anene amangana yechibesa komenta bara na boigo ogukino uchumi niko kweirire bono barobwo abana bange gotigaranka batari kwira na skuru. Chi uniform yechikongete amagori yebitabwa ari igoro paroka abana chi transport chi akongire intutweka bona baiburi ntobwate kitoko ba. Chinga kichiona na bana bonda niko na barobate birabuna uchumi nigagendrete okongari tukocha selinde asebona obate birabuna nero yerire okonyora kwabo kwirananse emechando tobwate gakia igabuna ntu abana boda gatwajandekire amaguta achire igoro ntobwati asokorusie gatocyandegete boire bono tware gosabe serikali ni amaguta nse egero bogima boira nense tomenye ngeze na kinko baera tatu nje bagoyiria amaguta nkonyora ngimukia bangina iga bangebese nyore nero mugukondwera abana efisi igora lyankonya aboncheria boigo kurwa sensemo ya kebirigo na se chirene ya kebirigo niko batebire buna gwekira boni igambaraonia ase kirenga buno uchumi niko yakongire abantu gotikera batabwati nibo bono jisukuru je igoirwe twachire tobona goje kebirigo age market tukona kora shopping je abana utatika twanyole chi shopping ya kongire ibinto bya kongira magori twale gosabe serikali rende inyarega kora abantu buna into abaiboli school fees ya kongire sana ona na batwale ibinto bya back to school pati bono koni kora kunko yopi bono mpaka gatukumithina ibinto na twale tete ngaire toja koira kucha tomatie serikali ena kiyabeire ase ibinto bira byo kogorwa abantu bari kogora mbesa chitaiyo bono na batukumetigo na uza blams bono uchumi ya kongire besantiyo nabona ntariri korogoro bakamandira kintinao nikende ekyo getigarete bono ne serikali kone kibunanko bwatira na bare asobwamo amona bwatan aigasense ya Kenya likone kibunanko nyara bare gukina uchumi ko reporter ya Ndizi TV kurwa ase chiro ya kibirigo gotonga se bunge ya West Mogrango imeje county ya Nyamira ritirane nchinkoro kwa Vincent Onyancha.